Visa sya vilingi wa maũvoo. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa kona yonthe vala ũendee na kwĩloela kameme kaa ka mavisa wĩ vata nako, ĩlembeta itũ ya Ũkamba, kaunti ya Kitui, Masakũ, Makueni, na ĩndĩ vala ve Mũkamba, nũndũ twĩyũmbanĩtye nesa kũvikĩĩa vonthe vala wĩ. Na ĩndĩ nĩ matukũ 16 mweinĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2021, wĩ wa kwambĩlĩlya. Na syũngamĩte mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩ vaa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, tũkũnengelelye maũvoo o tondũ methĩwa maikĩtĩka ikonyonĩ inya sya nthĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wiper nĩyatwaĩĩsya mũthũngũlũlo kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnini wa Ngũũ Masũmba. Nũũ ũla ũkokitĩa ũsumbĩ na tikiti wa One Kenya Alliance? Ndongoi sya OKA nĩsyakomana Naivasha. Ũkui kũtambaĩka Tala ĩtina wa sako sya Kamu na Makata kũandamana maileana na sako ya Naekana kũkuanĩa ku. Na mũtavany'a wa ĩkanisa ya Gospel Campaigners Wote kwendekethya makanisa mausũe athaithi. Vilingi wa maũvoo. Mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ngũmanyĩthya na ĩndĩ tũneenanie kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915, ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ maũvoo aa o ĩngĩ makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ vaya Twitter twatie @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Na twĩambĩĩa nĩ kana kavinda kaa ene nthĩ ma ward ya Ngũũ Masũmba nĩ kũya Kĩbwezi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni maendee kwĩyũmbanĩsya kũmũnyuva MCA mweũ matukũ 14 mwei wa 10 mwaka ũũ. Kyama kya Wiper nĩkyatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wa kyama kĩu kũmantha mũteti ũla ũkookĩlya kĩvevelo kya Wiper ũnyuvaninĩ ũsu. Kĩvĩla kĩĩ kĩnatiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla ũnaĩ MCA Alice Ngoi kũtiwa nĩ thayũ kumana na mbanga ya lelũ. Na ĩndĩ ĩtina wa kwona ũneeni wa agent wa Wiper nthĩnĩ wa ũnyuvani, mũthũngũlũlo ũsu, ĩtina nĩtũkwatĩanĩa na mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana mbee twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ mũthenya twambĩĩie nesa na ĩtwamina mũthenya nesa. Tũtũngĩe mũvea andũ ma Ngũũ Masũmba Ward nũndũ nĩmeyumĩlya kwa wingĩ. Nĩmeĩvĩngĩĩsĩtwe mũno mũno, lakini vamwe na kũvĩngĩĩswa kũu, nĩmesa kwĩtĩkĩla na mauma na makũnĩa candidates sitũ kula. Na nĩnĩsĩ kana kwĩthi ũtuka kana twĩmina exercise ĩno ya ũtala kula, nĩtũũkwata candidate wa kyama kya Wiper, ũla ũnũũthi ũkomana na andũ ala angĩ ma syama ila ingĩ. Na nasye kana nĩtũmatũngĩa mũvea nũndũ makũna campaign ya mũuo na ĩte na kelele, na twĩnetha na vandũ veĩ na kaũ o na vamwe. Na nĩtwakũna nominations syĩ very peaceful na transparent. Kula syĩvingũiwe kwakya, kĩla mũndũ ene, na syakuwa syatwawa kwa kĩla polling station syĩ na agents ma kĩla candidate, na kula syakũnwa na syatalĩlwa kĩtuonĩ na syatangaasĩwa kĩtuonĩ. Kwoou kĩngĩ twasye kana kula sya Wiper sya Ngũũ syĩ transparent vyũ, free and fair, o tondũ kula sya IEBC syĩthaa ivw'a. Na mũsindi ũla tũũkwata ũmũnthĩ vava nĩ ũla wanyuvwa nĩ ene nthĩ ma Ngũũ Masũmba Ward. Ũsu nĩ wasya wa James Mbalũ, kana ũla nĩ agent wa Wiper nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu mũkuvĩ kana nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo ũsu wa kyama. Na ĩndĩ ĩtina, o tondũ nakũelesya, nĩ kana nĩtũkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kibwezi, Kennedy Mũlinge, atũeleangye kĩla kĩendee nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo ũsu. wa kyama kya Wiper. Na twĩtiana na isu nĩ kana mateleva na athũkũmi ma ngalĩ sya Kamu na Makata Sacco kũya Tala kauntinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩisye mũkomo maitũla mũtĩ sacco ya Naekana kwa kũtheesya ndĩvi ya ũkui. Maovisaa ma volisi nĩmavikie na kũvika kĩsionĩ kĩu na kũsiĩĩa nduuthĩ na kũũngamya ũkui. Sacco ya Naekana noyo yĩendee kũkua na kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi na Masakũ yĩ yoka. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nũvikie kĩwanzanĩ kya ũkui kya Tala, na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Ũthũkũmi wa ngalĩ mũsyĩnĩ wa Tala nũendee na ũtambaĩka kyumwanĩ kya kelĩ, vala kwĩ ũmũnthĩ maovisa ma volisi malasimĩka kũtũmĩa ngasi ya kwĩta methoi, valany'a athũkũmi aa ma ngalĩ ala metwaĩĩsye maandamano mũsyĩnĩ ũũ wa Tala. Na andũ aa mekuana kũũ Kiambu, na mavika Ilovi yaani mayũka Kangundo moke kwananga wĩa. Kĩu nĩkyaĩle? Ona ũkaenda ndũnewa sacco ya ũkuana vu. No mwamba ũsisya kĩndũ kyu. Mũyekei ũtũndũw'a na andũ aa, na andũ aya meũthooewa silingi vaa 100 makanewa 1000 yaani mavokee mĩtokaa. Aa na andũ mekalaa kũũ ũya ĩtina. Na nũndũ ĩmetiwe moke kwananga wĩa vaa kwitũ, ekai twanange nĩ kana andũ aa ma kanzũ moke vaa tũneene namo. Volisi maendee na kũĩkĩĩthya mũuo ngalĩ ii sya Kamu Sacco syoneka iteũthũkũma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, o vala siũngamĩtw'e kũndũ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũũ wa Tala, ĩndĩ ma Naekana Sacco namo no maendee na ũkuana ona kwĩthĩwa kwĩ na kaũ. Na mimi nashangaa sana hii wiki yote. Maaskari wanakuja stage kupakia magari kama makanga. Ni kama sijui wamelipwa pesa ngapi wakujange stage kushinda hapo kila siku. Magari zetu zinaingizwa ndani, zile zingine zinapepea nje. Sisi hatukatai sacco ingine ikuje, lakini haki itendeke ya kila mtu mwanabiashara wa matatu. Kama gari ndio hii, wamekuja kurusha tear gas, wakaua vioo, wakikimbiza watu. Badala wakuje wasuluhishe maneno, waulize shida ni iko wapi, hao wanakuja kwa vita. Kwa hivyo kuna ile aim wako nayo. Amwe ma athũkũmi ma ngalĩ ino measya kana kaũ ti ĩndĩ wambĩĩa, ĩndĩ no kĩndũ kĩthĩawa na yu ve vata wa silikalĩ kũlikĩĩla na kũĩkĩĩthya mũuo katĩ wa athũkũmi aa kenda maĩlangye wĩa woo. Na nyie nambĩĩe wĩa ũũ mwaka wa 68, ĩla TLV syanenganawa na mĩao. Eka kĩĩ kĩetetwe nĩ NTSA. Kĩĩ kya NTSA nĩ kũnyanyasa andũ, nũndũ enengana route atambĩte ũkũlya atĩĩ, vau ve wĩa wa ngalĩ isu siũkuana. Na yu ĩ, andũ aa nĩmatũkũie vandũ vetawa Kariobangi, matũkũa Caltex, matũkũa Donholm, matũkũa Sat Cabanas, vala Makata wakuanĩaa ndakuana vu ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ aendaa Masakũ, naitũ tũkuanaa Kĩlĩma, Caltex, yaani tũikinya nũndũ wa andũ aa. Na ĩno nĩ sacco ĩmwe yĩtwa Naekana, ĩketwa BT, ĩketwa nini? Kubamba. Ndũkese kwĩsilya kana nĩ sacco tofauti, nĩ sacco ĩmwe yĩũngamĩwe nĩ mũndũ wĩtawa Mũite. Na inyw'ĩ Akamba nĩmũũtwĩka naĩ ĩla mũũka yaani kũsyangĩlĩa andũ aya. Wĩoo maikuanĩa silingi 200 vaa tũikuanaa 100. Ũndũ mũte na kĩmena-ĩ, nĩ kyaũ? Ko ve mũndũ ũmenaa kĩndũ kĩla kyake? Wĩmena kĩndũ kyaku wende kĩla kĩ nza nĩkĩ? Kaũ ũũ na ũla mũthya waw'o ũtanamba ũmanyĩka nĩ ĩndĩĩ, aa ma Naekana Sacco maendee na ũtũlwa mũtĩ kũlika mũsyĩnĩ ũũ wa Tala na kũtwaĩĩsya ũthũkũmi kwa mathooa me nthĩ. O na kwĩthĩwa amwe ma Kamu Sacco manetĩkĩlĩte kũolanga mathooa na kũkuana na mbesa nini, meoneka yu malyũkile ĩngĩ na maũndũ maendeea na kũũma. Na ũkui wakwa nũnyaĩĩkie nũndũ vaa ve na thĩna vava, nĩ ndeleva wa Kamu Sacco. Vava sacco yũkie vaa ĩkĩtwa Naekana. Na tũnakua, nũsĩ kũnaĩ corona, nĩmwĩsĩ kũnaĩ corona, tũnakua kĩla mũndũ ĩndĩ kĩlo kyake weke weka, tũnakua na 350. Na yu president oka akata asya ngalĩ ĩkue kĩla kyaũ, kĩvĩla. Twakua na maana meana, 200. Yu tũsya ngalĩ isu kũkũ kwitũ ĩ. Sukulu tũkima ĩ, kũkũ andũ kũũ Kamba. Twethĩa va, yĩĩ tũkomie, Kamu Sacco, Makata, tũkomie. Na Mita Sacco, ĩtũkomie. Nĩ kana tũmanye tũnewe mwanya kana tũmanye tũmine mathĩna aa mevo. Nũndũ yu vava, aya mekua na silingi 100. Vava mpaka Afya Center, mpaka 100. Yu twenda mũuo Kenya, twenda mũuo. Na President Uhuru Kenyatta twenda mũuo. Twenda war wa ing'ei, corruption. No corruption hapa Kenya. Maviasala ala me vakuvĩ na kĩwanza kya ũkui namo nĩmoneka maitambaĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, atandĩthya maitala wasyo kwĩthĩwa mateũvingũa na kũte andũ meũlika mawĩanĩ moo. Pale Caltex, hata rafiki yako anaweza kupigia simu akwambie, "Umetoka Afya Center?" Umwambie, "Haya, nichukue Caltex, mimi niko na familia yangu." Ukifika Caltex, huwezi beba mtu hapa hata kama ni brother yako. Na baadhi ya hawa watu wengine wanatupiga hapa ni wale vijana wa hapa. So ile kitu tunaomba serikali iangalie pande zote mbili. Kama Naekana Sacco inabeba hapa, nayo Makata na Kamu Sacco ipewe nafasi ibebe mahali huko kwingine kama Kajiado, Bisley, huko Naekana zinabeba. Sioni vile Naekana inaweza beba hapa, na Naekana ibebe hapa, na Kamu Sacco haiwezi beba huko wanabeba. Hapo tunanyanyaswa. Sua yĩyuma na kũthũa amwe mateũthũkũma, ĩkũlyo nene yĩendee na ũtiala w'o kaũ ũkathela ĩndĩĩ na mũthya ũketha naw'o ũilyĩ ata. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Tala, Sambu kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na tene w'o kaũ ũsu ũkathela ĩndĩĩ, nũndũ ngusanĩsyo isu syĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda, na ũkui nĩũendee na kũtambaĩka ngalĩko isu sya Tala. Atandĩthya, o tondũ Mboni weew'a ayĩelesya, namo nĩmaendee na ũkũnĩka ala mateaa syĩndũ syoo vakuvĩ na kĩwanza kĩu kya ũkui kya Tala. Na yu, mwendwa mũsyaĩĩsya, tũtiane na isu, na tũikwate maũndũ nĩmakwaĩla ngalĩko isu sya Tala, na twĩsyokea ĩla ngewa yitũ ya mũthũngũlũlo wa kyama kya Wiper kũya wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, Kĩbwezi, ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Makueni. O tondũ nĩkwathĩte nĩ kana mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge oyu nĩweethĩwa ayũmbanĩtye nesa, na twĩkwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe nake avike na kũtũelesya kĩla kĩendee na kĩla kyeethĩwa kĩkĩtĩka nthĩnĩ wa mũthenya mũima mũthũngũlũlonĩ ũsu wa kyama. Kennedy Mũlinge, kethĩwa nũmbĩw'a, tũnengelelye kĩla kyeethĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yes, nĩnaũkwatya nesa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, wĩ vu studio, nakwa nĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ, nĩ kĩsionĩ kya Masũmba, sokonĩ wa Masũmba, ũla wĩ kĩsionĩ kya kĩla, ũla wĩ wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, na vala kyama kya Wiper ũmũnthĩ kyethĩawa kyatwaĩĩsya mũkyujo wa kyama kĩĩ, ĩtina wa kwĩtha vanayumĩlĩtye andũ ana mekwenda kwĩtya kĩvĩla kya wodi ya Ngũũ Masũmba kũtũmĩa kyama kĩĩ kya Wiper, na kĩtuminĩ kĩu vethĩwa vatwaĩĩsw'a mũkyujo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana kũmanya nũũ ũla ũkwĩtha aipeperusha tiketi wa Wiper ũsakũaninĩ mũnini wa wodi ĩno ya Ngũũ Masũmba, ũsakũaninĩ ũla ũkĩte wa matukũ 14 ma mwei wa 10 mwakanĩ ũũ. Na kwa oyu kĩla kĩendee nĩ kana nini, ballot boxes nĩsiendee na ũtũngwa kĩsionĩ kĩkĩ, vala kĩsionĩ vala kula ii syonthe syaĩle ũkomanĩw'a nĩ kana ikongelanywa syonthe nĩ kana tũmanye nũũ ũla ũkwĩtha aimbũka e mũsindi. Na ĩseso yĩĩ ĩminie kwambĩĩsya saa 1 wa kwakyanĩ, vala andũ meyumĩlye kwa wingĩ kwambĩĩsya saa 1 mpaka kĩndũ saa 5. Andũ, ũtalo wa andũ ala meyumĩlĩtye wĩ mũnene mũno wa kũkũnĩa mũndũ ũla mekwenda etha aipeperusha kyama kya tiketi ya Wiper ũsakũaninĩ ũsu mũnini, lakini kwambĩĩsya saa 5 kũvikĩa kĩndũ saa, mpaka saa ila syavingwa, ambapo nĩ saa 11 sya ya wĩoo, ũtalo wa andũ wĩ ũnaoleka, lakini andũ nĩmeyumĩlĩtye kwa wingĩ kũmanya nũũ ũla ũkwĩtha aimbũka e mũsindi ũmũnthĩ. Na tondũ nĩnakũtavya nĩ kana kũvikĩa oyu twĩthi kĩsevenĩ nĩ kana ballot boxes kana manini boxes sya kũndũ kũla kũkũnĩwa kula ituonĩ kĩvathũkany'o nĩsiendee na ũvika vava, na o tondũ nĩkũtavĩtye saa 7 nĩ kana ve na ituo 31 syĩ vala andũ meũkũnĩa kula, na kũvikĩa oyu twĩthi kĩsevenĩ kana na boxes ila itonyete ũvika vava vandũ vala kula isu kwongelanĩlw'a nĩ box 27. Kĩu kĩmaanisha kana vatiele, kũvikĩa oyu vatiele box inya nĩ kana matokeo asu matonye kwongelanywa, nĩ kana tũtonye kũmanya nũũ ũla ũkũibuka e mũsindi. Kwendana na andũ ala maũngamĩe ũsakũani, meũngamĩe mũthũngũlũlo, nĩ kana ĩtina wa boxes isu syonthe syamina ũvika vaa, nĩ kana kula isu ila syongelanĩilw'e ituonĩ kĩvathũkany'o nĩsyĩmina kwongelanywa syĩ ituo syonthe, nĩ kana tũmanye nũũ ũla ũkũibuka e mũsindi. Na ĩtina andũ asu, kana andũ ala maũngamĩe ũsakũani, ambapo nĩ agent ma Wiper, nĩmeũmina ũtũtavya nũũ ũla ũkwĩtha aibuka e mũsindi, na ĩtina nĩmeũmina kũtangaasa mũsindi ũũ na ũla ũkũnengwa ticket ya kũpeperusha kyama kya Wiper ũsakũaninĩ ũsu wa matukũ 14. Maũvoo aa no mo nendee kũatĩĩa o tweteele ballot boxes ila ingĩ ivike, na nĩ kana tũtonye kũmanya ũla mũsindi nũũ. Tũikwatya tũivika saa 3 nĩkwĩtha tũmanyie mũsindi nũũ, na nĩtũkwĩtha tũimũete kĩsevenĩ. Kwaku Erastus studio. Na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kibwezi, Kennedy Mũlinge, na tũendeea na kũkwatĩanĩa nake nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma saa 3:30, kethĩwa kyama kya Wiper nĩkyo kĩthĩwa kĩkwatĩte nĩ ũla wasinda kũkĩlya kĩvevelo kĩu nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu mũnini kũya wodinĩ ya Ngũũ Masũmba. Nĩ nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ ũnyuvani ũsu mũnini ũkatwĩw'a matukũ 14 mwei wa 10 nĩ mwaka ũũ. Na twĩtiana na isu, ĩndĩ ũtwi wa kauntinĩ ya Makueni nĩ kana mũtavany'a wa ĩkanisa ya Gospel Campaigners kũya Wote, kauntinĩ ya Makueni, Titus Kĩsui, nĩwasya mo ta ĩkanisa nĩmavathĩtwe nĩ silikalĩ, ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui kũnenga sekita ya ũkui lingĩlĩa wa kũkua akua mausũĩtye o ta tene. Titus nĩwendekethya o namo makanisa manengwe lingĩlĩa wa athaithi kũlika o tondũ malikaa tene corona ĩtokĩte Kenya. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, na ĩlivoti. No mwai ũũ ĩtina wa silikalĩ nene kũvingũa mũvĩa wa ũkui, sekita ya matatũ na ũkui yonthe yĩitanĩa kũsyokea kwa viasala ũũ o ta tene. Ene nthĩ yu namo mayolangĩlwa mũio wa kũĩvĩa tikiti mwingĩ, ĩndĩ kĩla mũndũ atiĩwe ĩvuso ya kwĩsũvĩa neo mbene, kwĩsũvĩanĩa na tũlinyũ twa ũsambasa ĩkua ya corona. Kĩndũ kĩla andũ ma ũkui na ene nthĩ maitanĩa kĩendee na kũete mawoni me kĩvathũkany'o. Andũ amwe mayĩtĩkĩlana na ũndũ ũsu, ĩndĩ angĩ kwasya ve na wia wa kwongeleka kwa ĩkua ya corona. Ndongoi sya kanisa vaa Makueni nasyo nĩsyũkĩlisye wasya. Ndongoi ya kanisa wa Gospel Campaigners Church wa vaa Wote, GCF, yenda kanisa kũvingũĩwa na andũ kũthaitha o ta tene. Na ũmũnthĩ twĩ na ĩvuso ĩseo ya kũtavya andũ maitũ ndeto ĩmwe kana ilĩ kuhusu maũndũ ala meũtũ affect kana maũndũ ala meũtũkonya. Na kĩndũ kĩmwe nĩ kana ũwau wa corona kuma 2020 March, kuma wooka, twĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ tũineenea ĩũlũ wa kanisa na serikali, twĩkala nthĩ tũkaneenany'a mavinda maingĩ kwondũ wa kwĩtha ũthaithi ũikethe, ũikanangĩke. Na yu nenda ũkomenti o syĩndũ ila siendee nĩ kwĩtha serikali ũkyumwa kĩthelu nĩnavingũie kana matatũ no ikue full capacity nũndũ wa economy ya andũ ikathũke. Lakini ve economy ya kĩveva ĩla yaĩle kũsiw'a nĩ kwĩtha mwĩao ũla basic kana mwĩao ũla wa kawaida nĩ kana andũ ma keep distance, mathambe moko, na maĩkĩa mask, na mayĩsũvĩa. Na ethĩwa no kanisa wĩtha wĩna uwezo wa thermal gun na fumigation. Kwĩanana na mũthũkũmi ũũ wa Ngai Titus, nĩ kana vai vata kũvingũa matatũ na mbaa, o vamwe na masukulu, kũlika andũ kwa wingĩ, na mai vata kanisa yĩthaitha na athaithi mayo o ta tene. Aiweta matatũ nĩvo ve na yanya yĩla yũnengane kũnyaĩĩka kwa tũlinyũ tũũ twa corona kwa wingĩ. Lakini ethĩwa matatũ no ivingũiwe, na sukulu syonthe no siendee, ona no ũseo o naw'o kanisa, nũndũ kanisa now'o tũvoyeaa nthĩ, nĩkyo twombana tũkĩlasya moko tũkeea Ngai tũkamwĩkaĩla. Akasya, "Mbĩkaĩle nakwa ngamũsũngĩa." Ĩndĩ tũnewa mwanya o naitũ. Kanisa ũvingũe, lakini tũyĩiwa mĩao ĩsu, twĩkĩe social distance, twĩkĩe mask, na tũithamba o moko, na andũ maithwa na thermal gun nũndũ nĩ advice. O twĩw'e mĩao ĩsu, lakini kanisa no waĩle kũvingũa naw'o full capacity, nĩ kenda athaithi asu nomo mokaa kũĩthĩa Ngai nĩ kenda na maikwata counseling na comfort ya katika society. So woni wakwa nĩ kana o nao kanisa no waĩle ũnewa full attention, nũndũ nĩ part ya community, na andũ asu maumaa mathi ũkua na matatũ nomo mokaa o kanisanĩ, na ala mauma kũkua nĩ matatũ na mauma kanisanĩ nomo maisoi sukulu, nomo alimũ, na nomo mbasa, na nomo mateleva. Kwoou kwa ũkuvĩ ithyonthe no tũinteractĩte. Kya muhimu nĩ kwasya andũ mekata maiye mĩao ĩla ya basic ya kwĩsũvĩa na corona. Wasya wa ndongoi ĩno ũka kavindanĩ kala kaunti ya Makueni nĩũwetekana corona ta yĩkathĩĩe. Ũmbano mũnene wa devolution naw'o o ũithengeea, na ũla ũvanĩĩwe matukũ 23 nginya matukũ 26. Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nthĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Saa 2 sya wĩoo itialĩtye ndatĩka 11, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya kwatĩanĩa na livoti ĩsu yake mũndũ wĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nĩamba ũyũthi ũmwonĩ mũkuvĩ, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, kwoou ndũkathi vaasa. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Na hypertension ĩtina no stress, just relax. Na ũikome, no ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 ũkomete. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo. No nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbivilia, ndeto ya Ngai, Osea kĩlungu kya 4 mũsoa wa 6 yĩasya, "Andũ makwa meaa nĩ kwa ũmanyi." Thĩna mũnene nĩ thĩna mũtetheku nusu. Na nĩkyo kĩtumi tũkie twete ilĩko sitũ na mosũanĩo maitũ vamwe nũndũ waku. Twĩ vaa nũndũ waku. Kwatanĩa nakwa, Jacqueline Vinya, kĩla wa kelĩ saa 2:30 sya mawĩoo, nĩ kenda tũthuthany'e ũndũ tũtonya kwaĩlya mĩkalĩle yitũ mĩsyĩnĩ na ta mbaĩ ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi TV. Ũkai tũneenany'e. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩkana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩ ĩsokũa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya, hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku vinyĩe *812*966#. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Saa 2 sya wĩoo itialĩtye ndatĩka 6, nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Ũnyuvani mũnene wa matukũ 9 mwei wa 8 mwakanĩ ũsu twendete wendee na kũnyungĩĩa. Yu atongoi ma ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, OKA, nĩmakomana kũya mũsyĩnĩ wa Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, kũneenanĩsya maũndũ kauta meũkonia ngwatanĩo ĩsu. Kĩnene kĩla kyeteeletwe kuma kwa atongoi aa nĩ kũtangaasa ũla ũkookĩlya kĩvevelo kya OKA nthĩnĩ wa ũnyuvani wa mwaka ũsu wa 2022. Lakini o tondũ Benjamin Mwaka ũkũtũelesya nĩ kana ndongoi isu kwĩ ũmũnthĩ syĩneethĩwa syĩtangaasa nũũ ũla ũkookĩlya kĩvevelo kĩu, ĩndĩ ũmbano wa ndongoi ii nũkũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Syumwa mbũthũ ĩtina wa syama sya Wiper, ANC na Ford Kenya kũkwata ũthei kuma kwa mũandĩkĩthya wa syama wa kũĩmĩa kĩ-mĩao ngwatanĩo imbya ya One Kenya Alliance, amemba asakũe na ndongoi syonthe sya ngwatanĩo ĩĩ ũmũnthĩ na kĩwĩonĩ kĩĩ nĩmakomanĩte mũkaawanĩ ũmwe kũya Naivasha vamwe na ũtongoi wa kyama kya KANU kũneenanĩsya kĩla kĩũwetwa ta mwambĩĩsyo wa ũw'o wa kambeini na ũteti wa ũsumbĩ ũkĩte wa syama ii ungu wa mwavuli ũmwe wa OKA. Tunajipanga na wajumbe wetu kwa sababu hii ni vyama, vyama lazima vijipange pia. Sio tu ati kwa sababu najua ni competition. Kwa hivyo vyama pia lazima vijipange. kwa sababu utahitaji wajumbe, mtahitaji MCAs, magavana na kadhalika. Kwa hivyo, hii ni holistic approach. Sitaki kuzungumza kwa yule ambaye hayuko hapa. Ningependa tu kuwasihi, wacha sisi tutawapatia taarifa yetu baada ya majadiliano yetu. Kĩkalo kĩnene kya vamwe kĩvanĩwe kwĩthĩwa kwĩ ũnĩ, vala nzama yĩ mwanya ya One Kenya Alliance kwa ĩvinda ya mbee ĩkatangaasya a One Manifesto. Langi na ũvano wa ngwatanĩo ĩĩ, mĩao na mĩtalatala ya kambeini ungu wa ngwatanĩo ĩĩ, o ĩngĩ walany'o wa kũvikĩa kũmũsakũa mũtongoi ũla ũkokĩlya kĩvevelo ungu wa OKA ũkavithwa kwĩ ũnĩ. Nzama ĩĩ yĩ mwanya ya amemba 11, Wiper ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na seneta wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩo Wambua. Mũkewa mũnene nĩ kũkony'a mwanya wa mũtongoi wa ODM nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya One Kenya Alliance. Ũmbanonĩ wa kyumwa kĩvĩtu, ndongoi ii ikomanĩte kũya vomanĩ ya President Kĩsũanĩ vamwe na mũtongoi wa ODM. Sine itĩkĩlana na wendekethyo wa President Uhuru Kenyatta wa kũkwata mbau ũsumbĩ wa Raila Odinga ũnyuvaninĩ ũkĩte. Ũneenany'a ũũ wĩthĩwa ũyĩendeea ũnĩ, vala amemba onthe ma syama ii meĩthĩwa na ĩvinda ya kumya mawoni moo kũkony'a wendekethyo ũũ. Syama sya Wiper na ANC syĩthĩĩtwe siũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo kana iyĩsa ũkwata mbau ĩngĩ ũtongoi wa ODM Raila Odinga, na kana yu ĩvinda yĩĩ ndongoi syoo no nginya siũngame na kũkitĩa ũsumbĩ. Kyama kya KANU nakyo kĩthĩĩtwe kĩiwetwa kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya OKA kũkwatĩanĩa na mũtongoi wa ODM, Raila Odinga. Ĩvinda yĩĩ nĩmũvingũĩe myango, lakini twenda wetha nũkũka okesĩ akethĩa nĩ one among equals. Kũu kũngĩ anokaa esi no ũyũla ngũ. But nĩ keen mũno tũthũkũmane na Raila na andũ ala angĩ wĩthĩle nini alliance itũ nĩ strong na nĩtonya kwosa elections round one vate rerun. You've never seen a bigger river joining the smaller river. It's always the other way around. The small rivers come and join the big river and then continue with the journey. This One Kenya Alliance, all of them put together, they are still smaller than ODM. Raila asisya akona One Kenya Alliance nĩvo vena numbers sya kũsinda ũsumbĩ, na akenda kũjoin One Kenya Alliance. Ithyĩ twamba ũmũsiĩa kũjoin. Kĩla naweta nĩ ndamba kũka One Kenya Alliance ta we mũnene wa One Kenya Alliance. Kĩu twĩtĩkĩla. Hatutarudi nyuma this time round mpaka State House. Tuliwaambia last time tutapita katikati. This time tutapita na juu. Kwa hivyo, tunawaambia watch this space. We are holding the key to State House. Mupende, musipende. This time round, sisi kama viongozi tumesema you must be on the ballot. Na kama utafika na upige story ingine, basi hata sisi tutakuacha kwa mataa. Tutakuacha kwa mataa kabisa. You are not going to support anybody. Wengine wakitaka kwenda njia zao, wacha waende. Tukutane vile SG amesema. Us versus them. Na hakuna hii wakati ikikuja, hakuna kusema, "Oh, niko katikati, nini, nini." Hakuna. Na ĩtina wa ũmbano ũũ wa mĩthenya ĩlĩ wa Naivasha, ve na mĩvango ya ndongoi nene sya OKA na atongoi anene ma syama ingĩ nene ala meũkwatĩanĩa namo kũvangĩthya ndambũka ya nthĩ sya nza kũendeesya ũneenany'a ũũ mbeange, no kana ĩtina kũsyokethya vaa Kenya na ĩndĩ kambeini sya ũnyuvani mũnene ũkĩte kwambĩĩsya. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ tweteele mũthenyanĩ wa ũnĩ twone kĩla kĩkwĩthĩwa kĩisyawa nthĩnĩ wa ũmbano ũsu wa mĩthenya ĩlĩ kũya Naivasha. Tũyuma kĩtambaasye na livota witũ Mwaka Benjamin, tũthi kũya kĩsũanĩ twĩkwatĩana nake Angelina Musee, vala ũkũtũelesya kana kĩsese kya kũthĩnĩkĩa andũ ala methĩawa na kĩlĩko kĩvũavũanu kũya kauntinĩ ya Mombasa kĩngwatanĩo na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ĩsu nĩmambĩĩsye ĩseso ya kũsanza andũ 65 ala mekalaa na thĩna wa kĩlĩko nzanzo ya kũmasianĩa na ũwau wĩ mũisyo wa corona. Andũ 65 na ala methĩawa na kĩlĩko kĩvũvũanu nĩmakwata nzanzo ya mbee ya kwĩsianĩa na ũwau wa ĩkua ya corona. Ĩseso yĩĩ yaũngamĩwa nĩ kĩsese kya kũthĩnĩkĩa andũ ala methĩawa na kĩlĩko kĩvũvũanu kya Mombasa Women Empowerment me ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kĩsese kĩĩ, Amina Abdalla, nĩ kana andũ aa ta manoosiwe kuma isionĩ kĩvathũkany'o na kũwetwa kĩsesenĩ kĩĩ nĩ kana kũkwata nzanzo ĩĩ, aiweta ta me na aki ta andũ angĩ. Leo tumeanza zoezi rasmi ya kuweza kuwapatia wagonjwa wetu chanjo, kwa sababu hili janga la korona limeweza kumfikia kila mtu, na hawa pia ndugu zetu wana haki ya kupata zile vaccine ili kuweza kuwakinga na haya maradhi. Kwa hivyo leo tuna furaha kubwa kuona kwamba hata wao wataweza kupata ile chanjo ya kuwalinda, first dose. O ĩngĩ nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ ta yĩ na mawĩto maingĩ ta kũmathuthya na kũmaseseea andũ aa na kũĩkĩĩthya ũsesei wa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ na ala maũmatonya nzanzo ĩĩ. Ĩngĩ nĩwaweta aingĩ moo ta mate na ivande, ũndũ ũla ũnamalasimĩthisye kũneena na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũmatonya nzanzo ĩĩ. Kwa sababu hawaelewi. Ni watu ambao akili zao kidogo ziko nyuma. So tunawafanyia counseling na kuwatuliza na kuwaeleza umuhimu wa ile chanjo. Kwa hivyo pia challenge ambayo nimepata ni kwamba hawana vitambulisho. Unapodungwa lazima kuwe na ile namba ambayo wanapewa ambayo inawekwa kwenye system ili waweze kupata certificate. Lakini sasa hiyo imekuwa changamoto kubwa kwa sababu wao hawana vitambulisho. Kwa hivyo tumejaribu kuzungumza sana na serikali na serikali imekubali kuja kufanya hili zoezi, lakini bado tunatafuta familia taratibu tuweze kuwapata na kuweza kupata vile vitambulisho vyao. Sasa hata tukivipata baadaye, kuweka kwa system inaweza kuwa ni rahisi. Amina nĩwaweta kana katĩ wa asu 65, 15 tamo manakwatie masyĩtwa moo. Nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũvikĩĩa kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata masyĩtwa moo onthe. Kwa sasa tuko na wagonjwa 65 na kama 15 peke yao ndio naweza kusema nimepata majina so far, na wale wengine sijapata majina yote. Ombi langu kwa serikali ni msaada nahitaji, kwa sababu hawa ni Wakenya. Percentage kubwa ambayo iko hapa katika 65, karibu 62 ni Wakenya. Nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ, nĩwaweta ta maatĩĩe mawalany'o ala mekĩtwe nĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ. Yale ambayo tumeweka mikakati hapa ni kwamba kwanza mgeni kutoka nje anapofika hapa tunahakikisha kwamba anasafishwa mikono yake vizuri na tunahakikisha kwamba amevaa mask, na pili tunahakikisha kwamba hata kama amekuja kuona wagonjwa tunawapatia social distance na tunakuwa na security hapo hapo, kwa sababu unaweza ondoka mgonjwa akamsongelea. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba security yetu iko sawasawa, kuhakikisha kwamba maradhi hayawezi kuingia hapa. Na wale pia staff wetu pia tunahakikisha kwamba wao pia wamevaa barakoa wote kwa pamoja, kuhakikisha kwamba wanapomkaribia Nĩtũsyokethye Ũkamba, vala ekali ma isio sya mũtitũnĩ Kyalema, Mbũkonĩ na kwa Mũomo kauntinĩ ya Masakũ nĩmekaĩla MCA wa ward ya mũtitũnĩ Ngelanĩ Joanna Mũnyao kũmalilikana maiweta kana lelũ ũla ũkwatanĩtye isio ii nĩwathũkie na kũtw'ĩka yanzo na kũmesya maliko maliku mũno. Ekali aa mena ũthatu measya kana ilovia sya waki wa lelũ ũũ nivathawa, ĩndĩ lelũ ũũ ndũtemawa, na kĩtuminĩ kĩĩ nĩmalasimĩkaa kũkua awau na mũongo kũmasembya sivitalĩ ĩla mawaa na ĩngĩ kũkwata thĩna mũno ĩvinda ya syathĩ kĩvathũkany'o. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniela Mwongela na kĩĩo kya ene nthĩ asu. Ithyĩ twĩ maũ? Nĩ ũneeni wa ekali ma mũtitũnĩ Kyalema, Mbũkonĩ na kwa Mũomo, ila syĩ mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward, Ũkamba wa Masakũ, ala yu mekaĩla MCA wa kĩsio kĩĩ kũmaĩlĩlya malelũ, meweta kana mekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kwova na kwaũa ĩtina wa lelũ ũla ũkwatanĩtye isio ii kuma mũtitũnĩ kwanangĩka na kũtw'ĩka yanzo, o vamwe na kũmesya maliko maliku mũno. Maiweta kana lelũ ũũ ndwaaĩsa ũtemwa kuma MCA Joanna Mũnyao alika kĩvĩlanĩ, ũndũ ũla ũendee na ũtuma mayĩmakĩa mũno. Nĩwekwatanĩtye mũtitũnĩ na Kyanganga. Nĩyĩsie ũthũka mũno, ĩĩ yumĩte o vaa Silota, kũenda ũvikĩa vandũ vetawa Kyalema. Nzĩa ĩsu nthũku vyũ. ona kumĩlĩĩla myaka 5, myaka 4, ndiĩ nzĩa ĩsu ndyaĩsa ũtemwa nĩ ĩtinga. Ona ngalĩ syakĩtie kwiwa nyũmba. Yu nĩkũlya ĩ mũtongoi ĩ, ithyĩ tĩ ma va na tĩ maũ? Na kũndũ kũla kũngĩ ngatwona ngalĩ ithi ikalika mbaka mĩsyĩ. Na nĩ mũtandĩthya soko wa Mũtitũnĩ, na lelũ ũũ wĩ vaa ĩtheo wa MBC Mũtitũnĩ. Twĩ na thĩna aw'o nũndũ ona watw'ĩkie kĩthima nĩ mũtw'ĩkangu matw'ĩku. Ona twĩnũkĩte wĩoo nĩtwĩw'aa twĩenda ũvalũkw'a ĩ mavia mevo. Ũũ waĩĩte kũvika Kyalema. Mheshimiwa Yohana ũka ũtũseũvĩsye lelũ kuma vaa Mũtitũnĩ MBC kwenda ũvika Kyalema. Na ũũ ũngĩ ũendete ngalĩ ĩno ya kwa Mũtuma. Twĩ na thĩna mũno wa lelũ ũsu. Ene nthĩ aa na ala me na ũthatu mũno nĩmakũlya MCA ũũ kũmathũkũma maiweta kana kwa kĩlungu kya myaka 4 mayaaĩsa kwona matunda ma ũtongoi ũũ, nũndũ mbesa syĩthĩĩtwe syĩvĩtũkĩthw'a mbanjetinĩ kĩla mwaka, ĩndĩ mayaaĩsa kwona matunda ma mbesa isu. Aiee, lelũ tũyaaĩsa ũtemewa kuma ĩla MCA walikile kĩvĩlanĩ, na tũiye no tũũseũvĩw'a malelũ, na tũyaaĩsa ona matokeo. Ibidi ya tũkelingĩla tũkaikwĩsĩla Kateve, nĩ kenda tũkwate namna ya kwĩnũka mũsyĩ, lakini yu tũkaseũvĩw'a lelũ wa kuma vava Mũtitũnĩ ũũ wĩsĩlĩte vaa Kĩthĩnzĩonĩ ũkaĩla ũkaiũkwatanĩsya Ng'eng'e, Kyanganga, Kyalema, ũkaĩĩu, no tũvanikiwe ũkesa ĩthĩa twekalĩ twakwata ũsavili mũseo. Lelũ na ũla nĩ ũmwe wa lelũ ila ilikĩte sokonĩ wa Mũtitũnĩ, ũendee na kwanangĩka na kũthũka, o tondũ ene nthĩ aa mekũelesya, na yu kĩĩo kyoo kyelekele kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla vala ve MCA wa kĩsio kĩĩ, ũla kĩthito kitũ kyamũvikĩa nĩ kana kũkwata ũsũngĩo wa kĩĩo kĩĩ kĩtanesa ũsyaa matunda. Thĩna wa lelũ wĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ta myaka 5 kuma wekalĩ waanangĩka, na twendaa tũseũvĩsye ĩvinda yĩtanamba ũthela. MCA ti atũseũvĩsye lelũ matukũ matanavika. Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ kuma sokonĩ ya Mũtitũnĩ, isio ila syĩ vakuvĩ ta Kyanganga, Ng'eng'eta, Mũsilĩlĩ, na Mbũkonĩ, ala maendee na kwĩkaĩla MCA wa kĩsio kĩĩ akavikĩe kũthĩnĩkĩa lelũ ũla meelesya kana kwa ĩvinda yĩasa, o na kũtw'ĩka mbanjeti yĩthĩĩtwe ndĩvĩtũkĩthw'a, ndwaaĩsa ũtemwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masaku, kuma sokonĩ wa Mũtitũnĩ. Kethĩwa mbesa nĩsyĩthĩawa syĩvĩtũkĩthw'a nĩ kĩlelũ ũtaatemwa, ene nthĩ no maendee na kũseng'a. Maendee na kũseng'a, tũkwate livoti ĩngĩ vala ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti nĩmendaa silikalĩ sya mĩtiũũko ikunĩkĩlwe kumana na kĩla kĩũwetwa ta kwaa kwa silingi bilioni 60 nthĩnĩ wa mũlati wa Lap Trust CPF Pension Scheme. Ngwatanĩo ĩĩ nĩ kũseng'a nĩkĩ silikalĩ sya kaunti siũlea kũiwa mũvĩanĩ wa kĩnandũ, ĩtambya ĩla ĩkũete ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. The very governors who are not remitting are saying, "Wait a minute, this is our fund, don't touch." Who tells you? The employer, first of all, has no business with that money. The RBO law says it's illegal to use a penny of a pension scheme for the benefit of a sponsor. It's law. It's a criminal act. We are in court for that, even for that proposal. And you want to build a 50-story building. You have reduced the working formula for retirees because there is no money. The very governors are not remitting. How does it add up? I mean, why don't you credit people with a little bit of, you know, some intelligence that they will question these matters? It hurts. It really hurts. Today, we are saying, Council of Governors, with all due respect, this is not your cup of tea. You are not even currently remitting the deductions. And then you start saying, when the national government says, "Wait a minute, what is happening to this fund?" It's a public entity. The public coffers are paying 55% because it is 12. What an individual pays is 12, 12 individual, 15 employer. And the employer is the county, and the county gets money from the exchequer. That is 27%. And if you check 15 as a figure given by the government over 27 times 100 is 55%. That is the 55% I was talking about. So where public coffers go into to an extent of 55%, and then you say, "No, no, don't audit me. Don't check me. Don't care about what I do for governance." I mean, he's in his own world. So this is an anomaly which has taken place. In fact, we are looking, we are talking to our lawyers. We want to pursue the officers who directed in government that this thing was not public in the first place. It's a crime. A crime has been committed. In our honest view here. And we are getting legal counsel on this. Because if you make certain decisions calculated to encourage, allow, abet theft, then you are in for it also as a public officer. And then you turn around now and say, "Wait, wait, after all, it's public." It was not. In the meantime, the procurement they have done, while the law has been passed to merge them, they continue making proposals for investment. So we are saying thanks to the government. Second, the audit and inspection so recommended after we have woken out of slumber should be thorough, should be swift. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa kelĩ, twamba ũsemba matukanĩ na nĩsyokethetye na maũvoo mbeange, kwoou ndũkathi vaasa. Kwamba ũtina, kwamba ũtina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũvomete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũngwatia we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngumbau Edition, wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa moja na nusu kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, wa kana na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩ nthĩanĩ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla wa katatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Yĩĩ nĩ ĩvia ya Nzambani yĩla yĩ kĩlomita 8 kuma taoni wa Kitui, nzĩanĩ ya kuma Kitui kũthi Mũtitũ sokonĩ wa Nzambani. Ĩvia yĩĩ ĩng'ethanĩsye na sukulu wa imwana wa Nzambani Secondary. Ĩvia yĩĩ yĩ na ũasa wa mita 183. Nĩyĩetae atalii aingĩ kuma ngalĩko syonthe sya nthĩ. Nĩyakĩwe ngasi ya kyũma ĩla ĩtetheeasya ala mooka kũyona kũlĩsa ĩũlũ wayo. Langi mũtune ũsiĩĩa ngalĩ syonthe kũendeea na kyalo. Langi mũtune ũivenevany'a wonanasya ngalĩ yaĩlĩte kũũngama na kũendeea na kyalo lelũ wa ĩla, nũndũ ũmwe na ũvano wa stop. Langi wa ĩsungwa umasya ũkany'o kana langi wangĩĩe ũvĩndũka ũtunĩve. Kũndũ kũmwe langi ũũ wonanasya ngalĩ nĩyaĩlĩte kũũngama, ketha no vatonyeke. Naw'o langi wa kĩsũnzũni ũnengaa mwanya ngalĩ kũendeea na kyalo ngalĩko ĩla yonanĩtw'e ketha no vatonyeke, na vetha mwanya ngalĩko ĩla ĩngĩ ya mataanĩsyo. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩsoo mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nye ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũminũkĩlĩlye maũvoo maitũ. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kwĩtĩkĩlya ũkui kũendeea ta tene vaa Kenya, yu ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa meenda silikalĩ yĩtĩkĩlye mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩthũkũme o ta ũu. Ene nthĩ aa measya mĩvĩa yonthe nĩkũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa corona, na kwoou silikalĩ yaĩlĩte kũekeea ngalĩko ĩmwe ĩvindanĩ ya kũvingũa ũkwati. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ, Angelina Musee, na ĩlivoti. Amwe ma ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmamyenda silikalĩ kũvingũa ũkwati wa nthĩ kwĩ sekita syonthe vaa Kenya. Maiweta kana sekita syonthe ta ikũnĩkĩte mũno nĩ kũka kwa ũwau wa ĩkua ya corona. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, nĩmaweta kana silikalĩ ta yaĩlĩte kũvingũa ũkwati kwĩ sekita syonthe nĩ kana ivikĩe kũsyokea mawĩa moo ta tene na kũlea kũvatha sekita imwe. Ũũ nĩ ĩtina wa mũvĩa wa ũkui kũvingũa sekita ĩĩ vala matatũ inambĩĩsye kũkua akua mausũĩtye. Kwa kufungua sekta zingine na sekta kufungwa, naona kwamba serikali inafaa ikubali kwamba korona ipo na hakuna mwenye anajua ni lini itaisha. Ni kama vile janga la ukimwi lilikuja na tukapambana nayo na sasa tukakubali kuishi nalo. So vile vile serikali ifungue tu uchumi kwa sababu korona iko na haijajulikana itaisha lini. O ĩngĩ nĩmaweta kana andũ aingĩ na ala mathũkũmaa sekitanĩ ya ũtalii vaa kĩsũanĩ ta makũnĩkĩte mũno nĩ kwasya mawĩa moo. Na katika kufungua nchi pia, wasifungue tu upande mmoja peke yake, kwa sababu kwamba tujue kwamba kama hapa Mombasa tuko na utalii, kuna mahoteli pale ambazo hazijafunguliwa. Unakuja unapata kwamba wanasema ya kwamba ukienda kama, for example, kama pale hii beach ya Pirates, unapata pale bado kumefungwa kabisa, hakuna lolote ambalo linafanyika pale. Na ujue kwamba kabla ya COVID kuna watu ambao walikuwa wanaamka asubuhi wakienda pale wakijua kwamba wanaenda kujitafutia unga kupelekea familia zao, lakini sasa hawa watu, ikiwa sasa zile kazi hazijarudi, hazijafanywa na hazijafunguliwa, hawa watu sasa wanafanya nini? Kavindanĩ kau nĩmathingĩlĩĩla kana silikalĩ ta yaĩlĩte kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona vate kũvinga ũkwati wa nthĩ maiweta mwene nthĩ ta ũendee na kũũmĩa. Naomba tu wazingatie, ni wazingatie upande wa chanjo, wachanje wananchi, waweke mikakati na ustahili, wananchi wajitokeze wachanjwe, alafu uchumi wetu ufunguliwe. Sana, iko kama responsibility ya serikali kuangalia kwamba kuna kazi ambayo inatakana iwe inaendelea pale, ama shughuli ambayo inatakana iwe inaendelea pale, ili kwamba watu waweze kufanya nini, waweze kurudi kazi na serikali iweze kujenga uchumi, because saa hii hatuwezi kudanganyana, tuko katika hali ya ku recover economy. Hii economic recovery, that is also part of the agenda ya serikali ku make sure kwamba watu wamerudi kazi, wenye biashara wamerudi, ili kwamba kila mmoja apewe shughuli ya kufanya. O na vamwe na ũu, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona kwa nzĩa mbaĩlu. Sasa mimi nafikiria kabla ama, manake ni watu wengi ambao wamezuia ile sindano. Kwa hivyo nafikiria serikali inge conduct civic education katika mitaa yote kabla ya watu maybe ama watu wakiendelea kudungwa, ili watu wajue si kitu ambacho ni haramu, watu wajue ile sindano ni kitu ambayo inaletwa ili watu waweze kuzuiliwa kutokana na vile virusi, wajue kwamba ile ni kwa niaba yao. Don't see the gain on where the government can open a sector like, let's say, transport. And even if it is now open that the carriage capacity has gone back to normalcy, you find that the transport cost still remains stagnant. It's still the same price that they were using before. Secondly, I can say that the government itself has not done much. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twelika vilingi ndũnyũ nĩ kana kavindanĩ ka ũwau wĩ mũisyo wa corona ũendee kwĩkinyĩĩa mũno kauntinĩ ya Masakũ na syĩko sya ũwau ũũ kũendeea kwambata. Atandĩthya vamwe na ene nthĩ sokonĩ wa Malikiti ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmekaĩla silikalĩ kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ, maiweta kana ve mũisyo mũnene wa syĩko isu kũendeea kwingĩva sokonĩ ũsu. Daniela Mwongela nũvikie sokonĩ wa Malikiti na yĩ vaa nĩ livoti yake. Nĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũvĩa wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ kũweta kana ũwau wa corona mũthemba wa Delta ũendee na kwĩkinyĩa, vala yu ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Malikiti ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ maendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩkĩa matangi ma ũthambĩa moko kĩw'ũ, maiweta kana ve mũisyo mũnene wa syĩko isu sya ũwau mũthemba wa Delta kũendeea na kwingĩva sokonĩ ũũ, ethĩwa matangi ala menzĩlĩtwe sokonĩ ũũ mayĩkĩwa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩla kyaĩ vo kyakie kwĩkĩwa, matũngi nĩ mathei. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa syonthe, ngavana waitũ atwongelele kĩw'ũ kũu ngeitinĩ. Nĩtũnethaa na syĩw'ũ na masavunĩ, no wau ũendee na kwĩkathĩĩa, na yu kũyĩthaa kĩw'ũ. Ate we mwene yu wĩvange kana ũkue sanitizer, ũkesa ethĩwa ndwĩ na kĩw'ũ wamina ĩkondwĩ kana wakwatanga mbesa nĩweevaka. Kũu kĩw'ũ kyaekie kwĩkĩwa na matangi mai, matangi mevo, lakini kĩw'ũ kĩyĩkĩawa. Na nengĩ ithyĩ tũũlalamĩka nũndũ twĩĩwa kwĩ corona, na matangi aa me vaa twaeteiwe ĩ ngavana mai kĩw'ũ, nĩtwakietewe kĩw'ũ. Kwoou twĩĩwa twĩsũvĩe corona ata tũteũetewe kĩw'ũ vaa sokonĩ? Tũiũkũlya silikalĩ ĩlikĩle ĩtũetee kĩw'ũ nĩ kana tũthambe twĩsũvĩe corona ĩyũaie andũ. Ũngĩ, ene nthĩ aa nĩmaelesye kana nĩ ũsengy'o mũnene kwona silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩendee na ũthingĩlĩla mĩtalatala ya kwĩsũvĩana na ũwau ũũ yĩatĩĩwe, ĩndĩ matangi ma kĩw'ũ methĩĩtwe matekwĩkĩwa kĩw'ũ yu kwa ĩvinda yĩasa, vala makũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩeke ũkomea wĩa na kwĩkĩa matangi asu kĩw'ũ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Na thĩna ũla wĩ vaa sokonĩ twonete nĩ wa kĩw'ũ. Yu nĩvethĩĩtwe ve na thĩna mwingĩ. Andũ kũu kwĩ na maũwau, na andũ mayũthamba moko, matangi mavetangiwe, kĩla kĩndũ andũ ĩmaiie ũtee. Tũikũvoya ngavana witũ atũtangĩĩe nũndũ kũu nĩkwĩsie ingĩ ũwau mwingĩ mũno andũ ĩũthamba moko. Na nĩtũũseng'a mũno nũndũ twĩĩwa tũthambe moko. Matangi mevo nĩtwaeteiwe kũu ngeitinĩ, twaiĩiwe ngeitinĩ, na mayĩ kĩw'ũ. Yu twĩseng'a-ĩ, tũkathambaa moko ata tũte na kĩw'ũ, na nĩtwaeteiwe kĩla kĩndũ? Kũtw'ĩka ũwau wa corona ũweta tũendee na kwĩkinyĩa vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, yu ene nthĩ aa nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ kenda ĩkavikie kũtũngĩa kĩw'ũ kĩla kyeekĩawa matanginĩ, maiweta kana ve na mũisyo mũnene wa ũwau ũsu kũendeea na kwongeleka ethĩwa matangi aa mayĩkĩwa kĩw'ũ vaa sokonĩ ya Malikiti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, sokonĩ ya Malikiti.